FM a re le boga motsotso shilo ko mote fela go ikela go ere a ya le some re sale ka re galana go la pitšentše kgolo gona fa go motse community radio nna ka lebitšo ke nna morwa motšhama ubane ke nna ka kapa ya radio re a leboga a ke tše sebaka se ke go tamiše moroka ke go a dumediše ebile ke go amogele ka re galana go la pitšeng tše kgolo la boneng le le botse letšatši la bomme ba merapelo ke a go amogela mongaka ebile ke tshepa gore nna le wena mola ra kgaoganago maloba ka la bobedi letšatši la gago kapa matšatši a gago a go sepeletše gabotse a ke no tšea sebaka se ke go fe sona ke moka o tamiše babogedi ba theeletše tamiše babogedi ba theeletše ke moka le baledi ba rena ka fa ke moka batle ba kgone go feleletša ditaba tša bona tše e leng gore di šaletše ka la bobedi prof ya a ke go leboge malome ka kapa a ke dumediše magoši a borena ke tamiše mangaka ga borena ke tamiše go baruti ga mmogo le batheeletši ba ba theeletšago motse community radio station ke bue ke dumediše magagešo ka mafarahlahleng kgole le kgausu mo le lego gona baetapele ka go fapana ka mešomong ya go fapana re a letamiša ke a leboga malome ka kapao mola re kgaogana molato ga sebe ra o bona ke rena ba re buile re tlo tšwetša taba tšela tša maloba pele ka dillo tša botate ke ne nneta gore botate o ba baletše melao ya radio a ke tsebe gore o sa ba gopotša yona goba go tloga mo re tšwela pele ka polelo la bona goba re bereka bua malome ka kapa fela be ke re bjale o ka no ba biela yona mabalankwe tloga mo re napa ra e thoma wele ra le yona pele goba re a ba fa bona ba thome ba bie motheeletše kua gae gore polelong ya rena ke efe ka gore batho ba ne dilo tše dintšhi tše ba di dirago mo letšatšing hwetše e le gore ba lebetše ya ka nnete moroka ka nnete a re a leboga motheeletše ko gae mmogedi ko gae maloba mo re bile le ba ga kgokane right ba ga kgokane go tšwa ka mola lefaseng la seabe sa majatladi ba ga kgokane ba re ebile le abuti ka fa le abuti wo a ileng a bontšha gore o tlile mo pitšeng tše kgolo o tlaišegile kudu o tshwenyegile kudu gomme ditlaišego tša gage ka moka ga tšona tša bophelo o di hloletše ke motswadi ya gage wo a mmelegeng mmogo le kokwage sebelega mmage o hlalositše dilo tše mmalwa tše e leng gore di mohlagetše a tsentšha le papage o e leng gore le yena o mo tshwentše maikutlo mola le mola a tla le malome yage o tle le malome yage ntate moeketsi o e leng gore le yena o hlalositše gore motlogolo wa rereša motlogolo o tshwenyegile mara wo o ka re o tshwenyegile bokaone ka baka la gore ge e le nna yena ke tshwenyegile kudu ra re ge re makala gore na o tshwentše ke eng o ka re a kwagala a dumelelana le motlogolo wa ge gore mokgekolo mmage le kgaitšedi ya ge mmago lesogana le ba be ba sa mosware gabotse ebile go ile go a fitla le mo e leng gore o ile a feleletša a etšwa le ka gae malome o bontšhitše mo gore ba be le go ile ba mmalwanyana e fela ga ba kwane ebile o šetšaile a nyaka go direla batswadi ba gage mediro ye e rileng ya batho ba ithobaletšego ba mo ganeditše ene malome ke bofejane malome o hlalositše gore o šetše a agile dintlo tše mmalwa mo lefaseng la modimo ge a be a sepela a tletla a hlakiša ke bophelo jwale bagešo di ile tša kwagala o ka re sa letše dintšhi kudu mo e leng gore nako e ile ya gana ka rena ra ba kgopela gore ba tle ba boele kgono jwale ba buile šiba ba buile nshiba abuti
o ka re o hlalositše le ge e le gore mohlomongwe a ka no ba sa belaela gore o ka re ga di a felelela mara ke nyaka re thome ka mo go malome pele malome nke a nabanabe ka tše a di tsebago tša ka lapeng la gabo tša bophelo ba gage ke tloga ke dumela kudu gore le tša ka mola bophelong ba abuti jwale ka batlogolo ba gage o a di bona o a di tseba magašo re a le amogela re lebogage le buile ebile re tshepa gore ka mogola re kwaneng ka gona gore ga go go ba le dipolelo tše dintšhi ga go ba le dikopano kua gae go bile jwalo malome le kwagetše ditaba tša lena maloba wa tseba e be le tšentšhi kudu ene tša bohloko jwale re lebogage le buile ke kgopela go bapala sopolwana mo malome o boe gape o titsebiše ge o fetša go titsebiša a buti a titsebiše ka mola ke moka o tsene ditabeng go le gopotša melao ya ka mo diphapošeng kgašo ka fa ke nagana gore e kwagetše gabotse gore re seke ra bolela maina a dingaka ba porofeta a dikereke ka maina mo moyeng ba gešo kereke tsoko moruti tsoko moporofeta tsoko kereke tsoko ngaka tsoko re seke ra bolela meloko le metswalle ka maina ba e leng gore ga re ne le bona mo re seke ra bolela batho ba e leng gore re agile le bona kua gae ka maina se segolo thata ke gore re dule ditabeng tše e leng gore di letlišitše mo le kgopela thušo godimo ga tšona mo go ngaka moremi re ya leboga malome le ka tetsebiša a buta tetsebiša la tsena ditabeng ke Ezekiel Moiketsi Moroke Moiketsi ke dumedisa batheletši ke dumedisa batheletši le nna le ntate ka kapa ke dumedise le ntate Moremi thobe le bontate Malefo ke ba ka ba bona le batheletši sentse ke le wa ke ba dumedisa ke leboga sebaka se le re fileng sona le ka tšena ya malomeng ke thome ko wena re no thoma le tsona ka gore maloba be re ne kgaotso ya network lo tša rena be di sa sepele ga botse nko no e thoma re ye le yona malome ge ke kena mo tabeng handle ne ke batle gore he ke ya ka mo letlhakoreng laka e be setse ke fitile mantswenyana mabedi ka mo letlhakoreng a gona molato malome a gona molato ke hopola motswadi wa hae ne ke mo founela beke ka beke ko toropong ke mmotsisa gore le tsogile jwang wa tsabe ke nyaka malome a re thome ga botse kwa mathomong then re tle re thome go fa tharollo ka moka ska kra re lebetse tše dingwe tša maloba kore go dillo tšela wena o lileng ka tsona a gona molato dillo tsaka ke tlhokile kore o ka re problem e kgolo ko go rata ke motswadi wa ntate okay o tlhokile bophelo ga tlhoka bophelo ya be le gore go ratiwa nna le kgaitsedi aka ka mogae ka morago wa mo gore mokgalabe a robale ke mo re thobileng go tlaisa gore ka re o la ntse a le rata ga a sa le teng mara he ke re ke shebile mokgalabe papa ne se mothontse e le gore o alwa o dirang e ne le lerato fela la gore bana baka bjanong ke mo re thomileng go tlaisea gore ge re tswa ka mo high school ra tswa pila re tswe ka di-reverse re tshela diterata okay and then motswadi e ne le mothontse mo tlhorisong ya hae he ke thoma ke mmolelela gore ha ke utlwisisi tse tsotlhe tse o di dirang tse gore ke a ba mpolelela gore le wena ke tlo o kereya bjanong nna ke hana ke re e se nna ene ntho ntse e nja mo moyeng ke a gore gona bjanong gobaneng tshwanetse re utlwe gore motswadi ha a nyalwa mola e le gore go beile ntate mogolo le koko le ntate ba ne ba bone bjang gore e be nne
motswadi ho ya ka polelo e kileng ka e utlwa ba re batswadi ba ha ba khono mo amegela koko le hodimo hore o ile ko ha moeketsi wa o fetsa pele ho shiba re felisente badimo ba ko kwa heno ha ba mo amohele ka hore ha ba mo nyala bjano motswadi ke street kids bjano he o llela mo ho wena gore wena ha o ka mo direla a khona ho tsibiwa khorong le yena a khona o phela alright mara ka iputsisa hore ka hore ne ba le teng batswadi ba ntate le ntate na le teng go baneng ba sa dira tsa ho loka mara ge ntse nako ya ka boa kare kana mokekolo o kreile ntlu ya bjae ya forum e rena ba bang re belegetsweng ka mo yona o ifisitse ka ntle le o tlhatlhamolla bjae a e laita he re mmotsisa re ba re elweilwe after that a thoma go tshwenyega mo bophelong ke ka ho ke leng koko ha ire 80 mara na botsa nna re ba nyaka ntlu ke re e feng ka gore na ke itse mara ne ntse ke itse ke nya gore a bolele gore o ifiseditse ke mo ile mo bophelo ba he ba thoma o tlhakatlhakana go fitlhella ke mengwaga e ntse ke sa bereke ke sa le ngwana le hona anong ke butsiwa ka yona ntlu eo gore ba re ba batla ntlu ya bona ya bja question a ka ke a gore ka gore ntlu ya hilwe ya e a hilweng e nniwa keng a sa tsia bjae a rulela yona ela ka gore problem ya hae go fisa ntlu ya ntate moholo le koko ke ile re na go ngwe seno ke thwala 20 rand ka aha 5.5 room ka o reka bjae go ke bo reka go teng ka buisa ka mo hae le dikota ke re ke tsosa ntlu ela ba bo fisitse straight le dikota ka mo hae ntse le khale motswadi a robetse ka iputsisa gore mora gore dilo tse di riwang ka mo tse di dirileng ke motswadi wa mme o laetse le bana ba hae gore dilo tse soka mo lapeng le ga re di batle ene ka mo ene o na le dikgomo diplantere di ehe dilo tsotlhe tsa o lema tsa ntate moholo di tsere di a fiwa batho kore go ya ka nna ka mola o na tletse go tlo phatlhalatsa ntho engwe le nngwe ya ka mo lapeng lele mamago mme wa ka okay gobane o robala go sena selo ene ngwaga ka ngwaga o na tlhaba kgomo a llaro re tlohere kwa habo ke nako e ntse go sena mabone o kere re tsamaya ka dikerese re go irilwe moletelo a ya ko kwa habo ha tsena kwa walla a re ke kgopela tshwarelo mara e le taba e dirang ngwaga ka ngwaga o tlhaba kgomo o tsho gore o na shitetse ka ko bohadi a ba shitela le koko ha habo yaanong dilo tseo di feleletsa e le gore go rata tswelepele ya o tsosa motswang tate mogolo le koko ke yona ntho e stressa nna ka gore o feleleditse o kare o laetse ba gore o a ska batla ka matlo tsosa lapa le a re mokobeng ene le sale le mokoba le nka robala question ya ka go gore go baneng bana ba hae ba botlhe ba re le teng mara ha o tlhokofala go tshwantse o bitsiwe nna gore o nyaka go mpona a le ko sepetlele jaanong ka gore ne re sa utlwisisane ka be ke rao ke mo latellang ka ra se ko ke yang e ba robala after 2 days ge seno ke tlogela tsela tsa mabjala ke dirang before ebile ge ntse ke nwa bjala a buta ka ikile kore ne re tlhaotshanoka o thole re emetse ke motho ka mo hae he re tsena re rasa re re motho wa tshaba gwa fitlha nako nngwe re tsamaye re le 3-4 ka ena re le bashimane ba 3-4 ka ena re ya ko motseng o mongwe re utlwa gore mme ola na a thusa batho re utlwa gore a motho re mmonang o ke nnete ke papa rena re utlwa polelo gore papa rena ke setlotlwana ge re tsena kwa nna ke ntse mo monyako so ba tsena ba le 3 mme ola o no mmotsa gore sebanibane botsa bana ba hao nnete ema malome ba re papa go ke setlotlwana bosiu ne re he re robetse o kry re phophola ke motho he re thoma re rasa ka mo ntlong wa tswa wa tshaba neng e re tlhaotshanoka re bona motho a eme mo ntle he re bitsa gore motho ke mang ba le ba tswa ka mola wa tshaba go fitlhela re tlo utlwa yana ya re tshwenya gore tshwanetse re ba tlo itse gore motho o ke mang polelo ya ona gore no ne ba mo lokolla a lla kwa lenkote gore ntloheleng ko bona bana ba so a wa risha go re motshaba ke
ke tsip ema papa go o bitswa setloutlwane a robetše boroko bo bogolo ke ra boroko bja lehu goba a sa phela ba mo dia dilo na tša sa sa tsa robetse boroko bo boholo boroko bo boholo okay o ka mokgwa wa tsoshwa o tla ka gae wa khopela O a o le kellela phopola. bana baka bjanong ha re phopola ke re ke boshiu ha re bone selo napile re batlo o tseba gore ke mango he re rasa he motho napile wa tshaba bjanong problem e nnile fela go boyeng ko mmeng ola polelo wa gore botsa bana nnete o ka re le ha boa a re ba kenya gore nne ngata e one se ketle ba sa bolela ka papa a bona my problem ya be le gore nna ha ke utlwisisi tabeo ba yaanong ba thoma gore o re tlo mo attack because ha ba tlo laolega ke ka mokgwa ba leng wa re palisa tswa o tsamaya so mathata a ka beile gona mo until e be nne ke thoma go tlhora mo bophelong ene ke tse wena ka kua gae mo go barwa o mafelelong ke mafelelong and then ke kwele go bolela polelwa gore o felleditše o e tswa ka gare ga lapa la geno ee go bjalo ne ke tshepisiwa gore o re tlo mmolaya ga a sa tswe ka mo and then a buti ya go kae o teng ka mo gae wena le yena a le nošane metsi a re bonana ka leitlho le le one ma re na le two totally sebakwa se segolo e ba eng gore le bana ba motho le seke la napa la kgona go dula fase gore re tšana ditaba ga go le kudu ebile ntwa re tlwaetše ba ya basadi jwale ya banna e tlhotse ke ena mme ke mamago go be go diragalang ka ene o be a ne kgethololo godimo ga bana ba gage goba mogongwe mama go diragetšeng ka ena nna ntho e ka reng ke tlhalogantse go tloga mathomong he ntse kutlwa ne ke re he ke fela ke ya somewhere mara ntse le kgale ne ke botsiwa polelo e one ya gore o sketlo o sa tshwenya o sana motho a tlo ha ona motho a tlo o kgonang o padile o sa le ka mo mpeng ya mmao mara ba sa khone o ntlhatholela gore ke padile ko kaene go fitlhela last of last year ka be ka leboga ka gore ke tlhadi plekeng tse ntši ko kgole le kae ke botsiwa ntho e one gore o tshwenya keng mme ola ke ena ntlhaloseditseng a re bona ba o phekotse o sa le ka mo gare hampa mmaga gore wena o tlo ira metlholo bjalo ne ba re ba o bolaya ka badimo ba gago ke bona ba ganneng ba bona gore no a re moqabantsheng le mme wa gae that's why a robetse le sa utlwane ene tseo tsotlhe tse ntse o tshwanetse o di dire di tlo o pala ka lebaka la gore kutlwano ga e teng jwale mpotse kgone jwale gare ga gago le bana benu ga le kwane mo gongwe a kere phoso ebile motswadi wa gago ka ga a tsamaile lena ga le kgone go ka dula fase la bontšhana gore mo gongwe a re lošitšego ga a gona ke lemoa gore go na le dilo tsa di tlogetseng tse di dirang gore a kere he motho a laela gore le sa le ntlhokomeletse o a sa nyakiweng a se ka tsena ka because o ra gore ke ena probleme motho bjanong go tshwerwe motse ola ka maemo a mang a rileng a e le gore o a ka se tsoge ya ke yona problem and then mpotse mo malome mola ya bang wena a sanka wa isha mosadi wa gago ka kua gae ka mo lapeng lela a siae question e kore o tsena bja nna ke sa tsene go nyakega gore re bone gore re ka dira eng fela e nyaka re ikwešiše go nbela malome ga gago ke kae ka mo hae ka mo ke a hile ka fa so wena le ngwanenu le no tsoga and then la bonana la se boledišane total tene badudi ba mola ba no reng ka lena o ka re ba bang ba enjoya ebile ba e thabela go ra gore ke some bench ba e thabela and then o kgona go hloka bupi ngwanenu a le mola o mo lebeletše a dutse ka fase ga mohlara ija goba
le yena o kgone go hloka se sengwe wa go lebeletse ka mola o ija gore a go kgonagale gore taba lena e ka loka ebile go wisha bobe ke ntho e le mo lemeng la hae to my side and ebile nako nngwe ha ntse le batho mantse mmote wa mutlwa ke re anong re so wa mutlwa gore wa bolela ene wa itse gore nka se moarabe totally ha dumi go mpona ke phela ke gopola moruto o mo ikila bolela a re o tlo boa hae ka mokgwa o boang ka teng kore o bakela batho ba malwetse because le ba o bona nearly every day because nako ntši ne ke phela ke solla ka e le ke re ke tlo batla o tseba gore ke a ke re le utlile maloba ke boletse ka re ne ke wisha gore ke subelle le naga e ne le ntho e ntse e dirilwe gore ka gore o pala ka mokgwa a re motseng motlhala then a subelle le naga mara ka lebaka la badimo ba gore ba batla gore ke tsose motso o ke gopola mogala bo mo ikila mputsisa e le neng a re mmereko o tlo diriwa ko kwa heno ka re ha ku itse a re mme o tlo diriwa mara e re ko o botse as long o sa itse ko wena papa o ha o itse he papa wa sa o itse ra kgolwa o ha o itse gore a gore ha ntho engwe le engwe e diriwang ka mola as long o sa itse ha ona ntho e tla succeeda ka gore ko wena o tshwantse o re eng ho se no re eng gore a re papa o tlo re eng papa o tla botsa papa okay so ke kule malobo bolela polelongwe o re o ile wa tlela ke kgopolongwe ya gore o reke a lephirimi o botšie dinipi o ye go mo go ne go le bridge then o nwa go fetša o wele mo fase tseleng ye ba sa itsebeng pleke ye ba sa itsebeng ke gore go fele ka wena gona moo go sekebe go ba le motho wa a ka tlang moo o beile taba moleko o bolelang ka ona goba le ba kgopolo wa gago ka ge o bo o le ka gare ga mohlako e le he ke dulela fatshe re ka tera e gopola polelo e le o mo o kgopelle motswadi tshwarelo bjanong ka gore le nna ne setse ke enjoya motlhako ke re ka gore ba re le yena o a tlhaka a tlhake kganteng ena ka o se tsene ko kgoro ya legodimo o na a ira gore a tle nna le nna ke kgono go tsena le yena ka gore ha le mo keleng a ka se boele morago go fitlhela bjanong somebody o mo ile hang advice ka be ke dira ka mokgotaelo e boletseng gore o tsamaye o ye ko lebitleng la hae ka 5 cente o bolele o etse o ise ko motse mokgethwa gore a go folowe bjano e le he seno ke le ka kwa le ke dirile bjao e le he re o khunama ke re ke a botsisa ba re mo nna ba re e sa le through emela 8 days after 8 days neng ka ra maybe o tlile ke lebetse ka re ke na le ntato mo e ba ra wa o se ke tlo sa bolela ka ena o go fologile go setse melato ya hae ha sa le mo wena that's why dilo tsa hao samoe di kgona go kopana ka gore ke ena ntse a phatlhalatsa ntho engwe le ngwe ene ile a re nakong ba mputsisa ba re o sele a robala ikile a tla mo wena na ka re aowa ga ka mmona ba be ba re borakgolo ba ithuwa bo papa hao lo a bo mma hao ba mmutsitse gore a se ka ba tswa tlile mo wena ka gore o tlhorisitse ha a tla mo wena o tshwanetse a fete ko bona a ba botse gore o nyaka eng alright jwale tate o tlile o nyaka thušo thušo ye o e hlokago go tšeka moka di diragetšego mo bophelong ba gago o rata ge re ka go thuša go fihlelela kae mo gongwe go fihlelela mo e leng gore wena le ngwaneno le dudišwe fase re kwe taba lena goba o rata ge re no ba re no thuša wena o noši gare ga mohlako le mathata o leng ka gare ga ona e ke shebileng haholo ke a gore go a kgonagala gore re ka thusiwa ba botlhe gore kutlwane kgono ba teng ke thabela yeo ka lebaka la gore motlhampi le ena o rwele boima ba e le gore ha bokgone
and ha itse gore a ka tswa bjang e le taba ya gore ho ka kgonahala le motse ole o kgone go berekiwa tse di sa nnang pila di nne pila fela ha ka dumela ka gore a ino gore a ka se dumele and then wena ka mo gare ga lapa lela o kwana le mang ntle le o abuti mo gongwe mo ileng gore wena le abuti le na le dikgagano mo la le mone he re le 80 so ya go tlhokofetse firstborn mme so re setse re le bjao yaanong nna ke itse kwa bo 5 so o wa bo 6 re 2 fela re utlwana the rest okay yeah and le ena ka mo ha tswa pila a ba feletsa nna ha manskral le ha tlile ko siabe ha e ka go ha e o fella ka monna all right jwale malome thušo wa inyaka ke a go kwa o gare ga motlhako ke a go kwa o bile ka gare ga ditlaišego nako telele ke go kwele o šetse o nyetse mosadi gone jwana o te o mo nyaletše kae mosadi ka moaka lenyalo le bile ka moga gago ka mo ala ba ka gene o le ya tswa wa rakiwa goba e no ba yela ya gore ga go kwano a ke no riela ka fa totally ha ho kore ha ho kenehi kore o tshwana le o ka re go bereka motho kwa tarata o lebellwa ka leitlho le o ka re o dira eng kore go verte mo e le gore ha lo le ka mo ha o dira dilo tse ding ha o free jwale ka gore lenyalo ge le ka mo gae batho ba dikoloi a ba tsebe ntwa e leng gona ya baagelwane goba mo gongwe ya bana ba motho ba le ka mola ka nyalo la gago be go tswaletswe digate goba be di butse gore mang le mang a tsene ke direletse ka moa ka gore gate butse ka moa ka kwa le ha ka direla koko hae a kere mo gongwe re strateng se soane and then ke dira modiro ka gaka ke moagelwane ka mo ke moagelwane ka mo ba bangši ba le ka mola dikoloi tše di tlang modirong ga di tsebe ka ntwa ya rena re le baagelwane ebile ha ba itse gore ka ko hae ke ko kae yes so ba tlile lenyalong ba batlang lenyalong a na ge be ba bang ba duma go bia dikoloi tša bona ka mola be ba bulela na ne ho na le space se holo ko lebale all right and then ba family ya genu ya ga bo papago le ya ga bo mmago ba rile ga ba etla lenyalong a go ne ba tswang ka mola go leka go bolela le ba ka mola gore ba tle ke bona ebile ba tlhotlheletsang dilo tse de tshwa ke re problem tse dintse di leng teng ke tsona tse di hudisa ke tsona dilo tsa o tshwanetse because first time ke leng ka organizer go bolela ka mmereko ke re ba le mo rena ba re ge le sno le bolela ka tabe le eng kwa bo mmale na le iseng ile mara ha gona go ile nna le motlogolo le sisternyana ba hanne ka mo haiso ka no bona re ka gore tabe e le bane nna ene utlwe ke nna ba hanne ba re lena tsamaya so re tsamaile ra boa leitinyana hentse go tlile auso mong ke ngwana mmamolo e la tsena ba khabara ba buta ka ebenne ba potella go morao kutlwisiso ya ka e nile gore o na ba ra re skebela modumella gore mmereko o tswele pele ka gore e le hentse ke nyakisisa ka mmereko gore o tsamaya ba re ba mpotsa ka ena mara ba sa khone o motlhalosa lebitso gore go na le ngwana mmamogolo wa hao so e le ka di last minute ile ka thoma go lemoga a change dilo or no ba bo maloma hae ko lapeng ba bolela ditabana tse dintse ile gore ba ka se khone mara ka thoma go lemoga gore o ka gore motho ba mpoditse ka ena ka tswa mo ena ka re mara ha a tshwenye one day ke tla mokry nako ngwe ya re ntse ke le busy e ba mpukisa gore ngwana mmane tabela yo o tshwere bjang
ka morare efeng a re ya gore mmerekola o seke wa iragala ka be ke re no man wena o tlhaloganye mmerekola ne se waka ne le wa ntate mogolo le koko ba batla o direla bana ba bona not nna wa ka motlhang ko o dirang ke tla go kgona e lentse ke re ke a mo tlhalosetsa ka re o tsebe gore ne ntse ke itse gore wena tabe wa itse ba mpoditse ka wena ene ba nkgopetse gore ke e ko mabitleng a kwaetsho kwa moeketsi le ko ga bommaka ko o bega gore ke mang le mang ba ba ganneng ka mmereko ba be ba re ba tla itlhabela kano mmotsa ona so e be le ona a ketse go itlhabela badimo ka gore go paditse go dira dilo tseo go itlhabela badimo ene gwa tle wa diragala la utlwa gore ke taba 2016 mara ge ko dira mmereko wa ka ke boletse le malome o mongwe wa leloko mara mo malobeng mo ka December o mo latile a re go tlile bjang gore wena o dumele gore motho o la o malome o tlile pelo a ile botlhoko a ntha re ke setlogolo o tshwana le wena wa tshwantse a tlo tshekisa malome a gae gore wa malome a dira dilo tsa o loka nna ga o na gore nka change ke o dieletse ke lebogile ene ke tlo o rapelela le mo modimong le mo badimong gore dilo tsa o di tsamaye right jwale tate mogolo gonjwa le re ya go lokiša dilo ene nnete ke gore o nyaletše lapeng le lerong ka lebaka la dintwa so ge re ka re ya go lokiša ba ka dumela gore diphošollo di tle di be gona ka kua lapeng lela la geno go dumela bo abuti a ka dumela a ke tshepi ke kgopela go e tsena ga ke tshepi and then go dira dilo tse kokonna ga ka di dira fela ke a kwešiša ke ile ka mo le ka mo ke batlo itse gore tshwanetse ke dire ba mpotsa gore ebile le re o botse nnete badimo ka mola ba sa le teng ba re o botse gore o bereke so le so wa tseba lebaka ke eng tate mogolo a ke re jwa le wena o ngwana mafello go bana ba masogana ka gae ka molao motse o šala le wena a o ne motse o šala le wa papago le wa mmago and then go fitlhile lebaka la gore go fitlha ntwa then ge go fitlha ntwa ka gare ga ntwa motho wa gola mengwaga a emi le nako a emi and then re ya ka tshenyego ye e bang gona e senyago ke ntwa e kgona go dira gore re seke ra tsenelana o mongwe a emele mo le o mongwe a emele mo mara ka gare ga ntwa ewe nna ke gare ke ne mosadi ke ba le bana ba ba le bana go fitlha mo e leng gore bale ke gola gore ke swantse ke nyale ene ntwa ele e sa le gona ene tate o te nyaketse motse ene wa ga bošule go šetse abuti tene go šetseng abuti ngwana ka se ga bo rena o nyalela lapeng la gage la papage a kere go hlokegile dipoledišano gore ka ge wena mfo o tswile ka mo gae gona ge gore nna ke le abuti ke šale ka mo a re thothe motse o re o tšiše ka mo go wena e be motse wa gabo rena motse wa gabo abuti le medimo e tsebe gore ge e tla e ya ka lapeng la bona e ya kae tate a tsebe lapa la gage gobane a ke nyake re dumele gore re dira ntwe right fela makgalabe tate o a belegang papa a re ga a tsoga ka ge ba re bakhu ba tla tsoga ge porompeta e lla a ya lapeng lela go ne go le abuti gomme la tate le le gona le ba re ile go lenyalo ka go lona lenyalo ke modiro mogolo badimong lenyalo ke taba e botse fela e senya ke taba ya go sekwane ka meloko go ba ga bana ba motho ene lenyalo ke kwa bohloko ge motho a senyegelela ke lenyalo go riaga phoso batho ba bagolo ba le gona gobane lenyalo ke tšhelete ene ye re seneng le yona ye e leng gore re e kry-ela boimeng ye e leng gore re e berekela ka thata fela e tlo senya ke tshele ye e leng gore tshele a e patelwe
mo go senyagang go sa tlo nyaka ga tšhelete yela re seneng le yona alright ka lenyalo go tla ba ga bo mma go tate le ba ga bo papa go tate ba tlo nyadiša morwa ba bone gore go na le ntwa ye nkebeng ba ilokišitše a re tsebe gore batho ba modimo ba šitilwe kae alright lenyalo le bile gona tate ga a nyala santse a ntšhe bakgonyana mokgonyana a mathomo malome swantse a be gona ka gare o ya go nyalla ngwana o sepela le bakae le ba ga botate ga a sa ye o ntšha tšhelete o ntšha matswela a go tlatša dikgomo tša ngwana ga e ya go nyala tene malapa ke a mabedi a go le motho a ka reng a bone phoso moo a inyake ngaka a inyake moporofeta a inyake kgoši a inyake tšhomi o re go eletše wa e bona le ba bagolo ge lešala la apara dipaki le re lo nyala la e tseba phoso gore šile ene lenyalo ge re ya go nyala go ye banna ba nnoši ba ya le basadi ene ge re ya go nyala ge e le gore ngwana batswadi ba gage ba robetše re swantse re ye go ba botša ene ge re ya go phasa ge re tloga kua go go phasa santse re ye ka motseng wa batswadi mo magadi a yang go tswa gona and then mo go nentwa go diragetše phoso tate o re ga e tswa badimo ba mmotša reno se tshwenyege rena re le badimo re gona ka mola why badimo šetše ba tseba ka ntwa ya bona ene ba bona gore mo ntwa e tlo no tšwela pele e gola gobane a go no re tate mogolo a ka tsoga kua robetšeng a tla mo a re bagala ba go re swarang meeting batho ba ba ka lokišang ntwa e ke ba ba phelang ba leng gona sa makgalabe ke tšhireletšo go mana ba a ka beng a lešala morago so ba ba swanetšeng ba lokiše taba e a pala gobane taba ya rena ge e lo re alwa go na le boloi ka gare re bitša ngaka goba moporofeta ra ya go seka taba ya go loišana goba ge e le gore go ne le dithuru ka lapeng ra ya go seka taba ya dithuru ra di tomula ra di ntšha fela ge re lebelela tlhakatlhakano ya malapa a gabo rena re bona tlhakatlhakano re e lebeletše sona therešo dilo di ka se loke di ka se be gabotse phoso ya lenyalo ke gore bana ba tate tšatši le leng ba tlo re ba godile tate modimo a šitše a mogopotše ba ba botša re sefane se le bitšang ka sona a se sona bana ba rena tate o nyetše badimo ba bo bana ba ba botša bana ba ba re batswadi ba lena ba nyala ene lenyalo le dirilwe ka tšhelete ye batswadi ba bona ba rileng ba e sokoletšeng so a ke gane tate o phetše ga bohloko o phetše boima fela ge ka ga geno ba go ganetša ka lenyalo ya ga botatago yo nyaka ra ngwane ya go ba ramogolo o mokgopele o ye ga ga botate o nyalla ga botatago ge ba ganne ka lapa lela se ka di direla lenyalo ka ga gago gobane lapa la gago ke la go nyadiša bana ba gago seng wena ge e le gore o nyaka go nyala ka lapeng le o reng ke la gago ga e bela motswadi ya gago go swana le tate e le lasbone e be la tatage a nyalle ka lapeng la tatage a seke a re lapa le la ke la gage and then ge e le gore lena le bakgalabe ba ga botate le bakgekolo ba ga botate le tšea decision ya gore tate le mofa motso gona gore a re ola le santse le tšee mafata bangwe ba re ke dititikwane bangwe ba re ke dithogola le di tšee ka moka le di tšeše ka mo motseng wa tate gomme le goge mokgalabe le mokgekolo le ba šupetše tsela ya motse wa bona then motse wa tate o tlo o dumela go ria molenyalo and then gore a re motse o re bolelang ka ona ke ga gabo tate le ramogolo ka kua leng o tlo tseba re ga a tloga ka kua o ya ka kua ke ga gabo phoso e le ka se e hlokomele e tlo le bakela bothata bo bogolo ke bolela tabeng ya bana ba ramogolo kua pele e tlo ba bothata gobane go tlo fitla nako ya gore ba ba botse gore medimo ya bolena e ya lla e re mmago le naane lapa ene mmago lena o nyadišeditše bana ba gage ka lapeng la ratswalage mola e le gore be sentšeng ke be ba tswile so lapa ga re le ganelele ene a re fetole motho a swanetšeng go šala ka gare ga lapa ra bea mapheko goba mabaka a gore re šale ka fao
gobane ntwe re e dirang re ka lelwela lapa le re swantse re gopole gore gare ga ka le wena o le mosadi wa ka re tlo ba le ngwana o tlo sokola ngwana tate ke bona emiša letsogo abuti hana ngwana and then sa boithu meloko yotlhe ya boramoholo ba leloko ko kontle ne ke re ka metlha ke ya ko bona ba re abuti ao a re se ra di tsena ke a mo polelong ke a mo polelong e le bolelang gore boramoholo bo mamma boramoholo ba robetse bana ba bona ho thoma re koko eng se tsa ba daile ba botlhe skebe benne gore ha le ka fa ha o tlo dira lantho o boletse le bona ho thoma o tsena ba re o lle la bona gore e buima mo kae ka mkhole tlhalosa alright go njola a re bie so gore ge go ka direga gore abuti ya go ka lebaka la go gola le bophelo modimo mo gongwe a re wa mogopola go diragalang ka lapa lela la batswadi ba gago go diragalang ka lona ke le nna ka ipolella yona ke nako ya gore molao wa ntate mogolo o kgone go bereka ke se ke leng gore a re motso ke nako o tlo tsoga gobane o tla lokisiwa go sena maphego okay ke lona lebaka fela gore go tsamaya nna pele tlebe ile ke feitse go tsamaya ena pele fela nna ke na le maikemisetso gore ge go ka fitlha nako gore go be jalo gore a gore ke nako e nna ke tlabe ke re ke nako ya gore motso o tsoe ke batla o itse gore ke lukisa mo kae mo ka reng le saletse ko morao lena be malapa and then family ya genu ya ga bo papago le ya ga bo mmago e paletse ke motho moteng ge ka ba le nkudile re ke le ngwana wa mmamoholo o reile ba gore skebela modumella gore dilo tse di ka mo matlhakoreng a otlhe then go ne motho a ne mmatla a go ganetša go tsena ka lapeng la geno e leng ngwana gore o dire taba ya maleba ya gore dilo tša gago tša sedimo di sepele ga botse question e kileng ka ibutsisa o ke molatella mara e se nna ke le one ile ra batlo itse ha re mma o file abuti motse ra mmutsisa gore o mo fa bjang ka gore le yena ka mo ha nyalo mmaka ha nyalwa ka mo mara o tsea motse o le yena o kreileng o tshwere ke lasbono e leng papaka a o fa ene why e le taba ya lena go khoneng rena re le bana ba ka mo re sa itse ya fella ona mo question e re butsisang le utlwane bjang ka motse o gore kwa mang motho a fanang ka motse le yena e se ka mo a hae ka mo ka gore le papa ha se motse wa hae kwa ntate moholo ka gore ha bo papa ke hona ka mo so le a bona gore mara motso e leng gore re bolela ka ona ke motso mogolo ene ke motso dilo di swanetseng di sepele ga botse ene ke motso e leng gore go ne metse e mengwe tate mogolo a ithuthege go thotha o le motso mongwe a o thuthege o ka thothe motse wa tate mogolo khukhu wa gago wa o tšea wena wa o bea mola motso a o tsebe gore o begile ke bomang o kry-ile le motse o feleletse o le gabotse ge wena o ya go thotha motso wa botate mogolo wa go khukhu o ya go o beela mola o thotha o le mang gobane mogalabe o belege ene bana ba gage ba swanetse ba tsoše motso e seng gore ba thothe motse gona mogae mola ikile ka reka black ga ka wetsa letsatsi la boithu ke ile fela e seno ke fa mme o la tšhelete re saena ya re boithu ke robetse koko a tla rene wena o boele koko gae ka be ke ya ko mmeng ola ke ra e go apala ke kgopela fela gore o bone gore o tla ke nyake bayara nna ke tlo pallwa go tswa
so nako o tlhaegentse ke gopola ke le ko kerekeng e kgolo kwa ke nna Varambata he ke leka kwa ka topiwa ba ntha ba re batswadi ba kae ka be ke re ha ba teng ba re ka mokana ka re ba re why motswadi a ha wa o tshwenya ka re nna ke itse ka gore bile o robetse ba mpotsa ba re ene o tse se leng sa hao o boele ha e ka gore ha hona motho a o kgonang motsola ka ntle le wena ke ko bua ko ntse ke nna ko teng ke thoma o boela ke atamela mo hae alright e re ke rume malome ka kapa a gone go tsena tate mogolo ke bona go le bohlokwa gore ge e le gore mmago ga a nyalwa le monyadiše gobane go tlo ba boima go lena go boela faneng ya gabo lena mogolo ga gabo mmago lena re lwela lapa le e lego gore mmago rena ga a hlaba ene lena le hlaba le a hlaba mola mmago lena a robetse magorong a batho and then dingwetši di mo tsenela pele ka bogadi mola e le gore yena ga sebe a tsena and then ntwewe e hlola gore mama go lena a feleletše e le gore le yena mo a leng gona a amogelege ene o fetša o nyala ka gare ga lapa la gago mmago a se a nyalo mola le wena nkebe o etswa go nyalela ga geno mogolo ga gabo mmago mara ka lebaka la go bitša ka fane ya botate ene tata go lena le gona banna ba bangwe a se gore ba paletše ke go nyala ba tšere ke lehu ka pela ba ikwešiše jwale ba tšerego ke lehu ka pela lena le bana ba bona ke maekarabelo a lena go nyadiša mmago lena gore le tsene gabotse faneng ya gabo papa go lena o ka tsena malome ka kapa ne ke kgopela go fitlhia bofelo ke a le utlwa he le re go nyalla kwa bomme but motho ke bolelang ka ena ke re o sekisitse malome o tshwana le wa leng ka ko hae hobane kuko ha bomme wa ka ha go sana motho a kere ole ke ena a tlohang ka kwale a olaola ka kwale that's why kere ka mola o ka tsene ka mola o ka tsene a kere o thibetse sentse ke se dira pele and then a rera lola gore ke thiba ka mo nna ke tla thiba ka mo and ha hona ntho motho mo a ka e dirang o tsebe gore ho rera dilo tshwantse o rere lebaka kwa o rere lebaka kwa bjano ho tsena kwa le o rera o ntse o na o nnoši bjanana gore a re o tlo tswa ga ona motho a o utlwisisang so ke palelwa ke lona lebaka leo go kokota ka mo right ka mo se ka tsena o le yalong ngwana mmamogolo ko motseng wae mara everyday o mo ha ko kgole so mmamogolo o robetse o teng mo e le gore ga o itse gore ga o tsena ka mokgwa o tseneng o tla tswa ka teng ya wa bona mo bophelong moroka ge o ka lwa le motho e leng gore he or she has nothing to lose wena o tlo no bolaya ke pelo gone batho ba ba mo bophelong a ba wa re ka selo nagana go le monna o sene mosadi o sene ngwana o sene motse o ka no tsame o dia ntongwe lengwe ye o e ratang a go ne nto o ka e losang mo bophelong ba gago tlhakatlhakano e leng ka molapeng la botate moroka e boima ene nna ke no kwešiša gabotse gore tate o dirile phošo ka go hlabela ka mo a hlabetšeng ka gona mara ke dumela re le nna ge nkebe ke le yena nkebe ke dirile nto a e dirileng tate ke kwele gore ka geno le 6 or 7 le 8 ba ba phelang gone jwale le 7 le group tše kae tse 2 ba le ba i6 ba i5 le na le 2 fela
ene moroka ntwe e diregalang ka mo lapeng la batho baki lebaka la go se hlabiše mokgekolo le mokgalabe e fetetše mo lapeng la boba ya re ge e tloga mo ya fetela ko ditlogolong monno go mmona le mo ke setlogolong a ne mosadi ya gago kae le tlhalane ake o tlhokofetse wa nyala o mongwe a se ke nyale o mongwe a o nyaka o nyala bjale ka monna ke tshwanetse ebile and then why o sa nyale ne ke tla nyala bjang mare nna e le motho e leng gore a nyako mpona ke na le mosadi ene ne go se o ntshwarele ntate ne go se bophelo bonne ke bophela le bo se bonolo go bolela nne wa bona moroka ga go direge re ka sebe bana ba motho ra ba 7 ra tlhoka basadi ka moka ra tlhoka banna ka moka gape nto ke problem e kgolo ene ba e leng gore ba thibela nto nngwe le nngwe go direga motlho mo šetse ba no kwešiša motlho mo bona ba tseba mabaka gore why ba se ba swanela go ba le basadi kapa ba se ba swanela go ba le banna ana mo maybe bona ba tseba lebaka ene ba tseba lebaka ba nyaka go phumphantšha nto nngwe le nngwe gore o seke go ba le nto e ka kgonagala mara nna ke nyaka go bontšha mo gore monno go ya ka kwešišo ya ka ge ke mokwa mo a fetileng gona le mo bophelong bo a leng gona gone jwale monno ba ka se mo kgone ka baka la gore badimo ba gabo ba šomiša yena go dira dilo gore sontše di kgonagale ene le ge e le gore go ne le ba ba bjang mapheko šo o sa phela amen o sa phela ene ka gare ga bona o kgonne go nyala mosadi o dula ka ga gage le mosadi ya gage and then go ne le batho ba ba tshwenyang situation ka moka ga yona ba dula ba ne ba nnoši a ba ne taba gore go diregala that's why ke re mohlho mongwe bona ke bona ba kwišang mabaka gore ka mo a re a swanela go ba le basadi a re a swanela go ba le metse a re a swanela go ba le bana gore go diragalang a itshwenye nto e ntshwenyang fela ke gore nkane le ka kua ga bomma go bona gape moroka ge o ka re o le monna o etswa ba re batswadi ba gago ga ba hlaba nto e thoma go go dula pelong go tloga tšatši le o itsebileng ene o tipotšiša gore wena o tlo kgona jwang go e dira ba le ba se ba e dira go ra gore go ne nto nngwe go emetseleng ene di-family moroka ka nako nngwe re ka no di sola ka nako nngwe re ka no se di sole di-family tše dingwe di a laolwa di laola ke batho ba bangwe go jwale o ka no re o le moremiso wa botša ngwana a ra ngwana go gore mone taba tša ka kua gae ka kua o tsene felo wena and then ya ba o mo kgonne nto ngwe le engwe ya ka kua lapeng la geno a no emela ku so batho ba khiba lapa la ga botate a ba tsebe bogale ba badimo a ba botsebe ene ke no be mpetha ka gore shibawe a ba tšwele pele a ba tšwele pele moroka gape go o le monna o sene mosadi o swanetse o tshwenyege go o le monna o sene lapa o swanetse o tshwenyege ke dilo tša bophelo tše e leng gore monno mongwe le mongwe o swantše a be le tšona dilo tšeo o bereke o sa bereke gape motho o re bolelang ka ena ga se a bereke ba moretse ba re he le ka obe ne le kgang ya batho ba botle he le ka bereka ba tlo le loya so nna ka re se nna ka bonya ka mmereko ka bereka tetswa ke rile ka o reka le ditšhipi le tarata gore ke tsose motse wa ntate mogolo bana besho moroka kgang ya banna ba kapa ya family e boima
ene a re bolele ka bana mo re bolela ka banna re bolela le ka basadi mara wa tseba re ke kgopela re direng moroka re se ke ra no re ka se e kgone re se ke ra no re tlo re palela ge re paletše ke a tseba re o monku wa gae o re nke le bakweng e le gore ba tlo o dirang bona mara wa tseba re moroka ka nako nngwe a ke fe motlhala ka wena ke re o le motho wa setšo jwale unless e le gore batho ba ke gone ntwe e ba bindileng gore once wa shifta mo go tlo diagala 1-2 ene ba tseba lebaka gape go tseba lebaka go swane le go sa tsebe ke kgopela gore re tle re hwetse di-phone number tša bana ba botate and then mohlomong ge go kgonagala re leke go bolela le bona re ba lemoše kotsi ya go pšhatlaganya lapa la mokgekolo le mokgalabe and re le pšhatla re lebeletše re tseba mohlomongwe ge re le bana ba motho re le soke re atelelana re a nyatšana re jelana mona gone mabaka re a tsebang a mangwe ba bangwe ba sa tsebeng nka sugile ke go kwele o ka sugile o nkwele mara mohlomong ge go ka tswelela motho mongwe wa ka ntle wo e leng gore o tlo re botša nnete a sa eme le wo a sa eme le wo e fela a ema le nnete ye e leng gore e ya nyakega ka mo lapeng mohlomongwe dikgopolo tša ba bangwe di ka kgona go bulega and then ba kgona go tseba gore ge ba di a toka a ba zame monno ebile a ba modiele favor le bona ka bo bona ba tekgola ka baka la gore ba ka no be ba nagana gore ba ka se lose selo mo bophelong because maphelo a bona a eme mara bothata ko gore ge o thoma o tlhokofala ka kua legodimong a go ne lawyera ka legodimong a go ne tšotšo ka legodimong go nyakega theresho and then ke yona yela o tlo bonang ba robetse ge ba fetša go robala ba tlo bua gantšintši ba leka go phusha gore dilo di loke ka tsela ye nngwe mola di bona ba di sentše ba di lebeletše nna be ke re leke go boledišana le bona ge ba ganne ba re ga ba nyake go kwa selo re ba tlogele ka mathata a lapa la ga bo bona and then re lebelele ba batlileng go rena gore na thuso ye rena re ka ba thušang ka yona ke ya mohuta mang ye ba e hlokang ke kgopolo ya ka moroka a ke tsebe re ge o e ruma le bona o ka reng ya yona e jwalo o bolela nnete malome ka kapa e jwalo taba ya kua gae tate e ka loka a sebe go ba le motho a ba jwang mo a ka pallang go go bolela gore a palle ke gore ke kgopela tshwarelo mo go go phošeditšeng e ka loka go na le batho ba ba nyakang go lokiša dilo ka ye nako fela ba latetšwe a ba sa kgone bolela so taba ya kua gae a se bothata bo bogolo go ya le ka mogo lena le bo bonang no a kere ge e le gore go ne dithokolosi di no tlošiwa ge go ne se sa nyakegeng se beilweng ka mola se no tlošiwa motsola wa hlatsiwa motsola wa loka wa ba gabotse and then nto e ke bonang e le tshwenya kudu le ba ga manketse moeketse ke yena a senganyala tatago moeketse ke yena a senganyala gape badimo ba bommago lena ba swanetše ba lwele ba ba ga moeketse gore nkane banna ba ba ga borena e ka ba bo moeketse then ga la ja selo nna ra ja selo sa lena go senyale go tlhola tlhakatlhakano le makgotla le dintwa le go phatlalantšha kgoro lebaka ke gore tate mogolo re ka rata gore le loke la senyake go loka fela se swanetšeng sa ntse o se tsebe ke gore ngwana gago
o montshantse o mo rie ka ena motho ola a sa go rateng a ke re go rialla bana a re tethakele rano re o itla ba mang re ya ka tatelano ya gabo rena so lena le sa rataneng ge le ba le bana o mongwe no le bana le ena o la sa monyakeng ke mo o bonang gore badimo ba reng bana ba motho ba swanela go lwa gobane re a hlokana re a nyakana so tsentša mokgekolo semmušo kgorong tša moeketsi and then ge le fetse o tsentša mokgekolo medimo e la bolena e tlo lefa kwano e tlo sello sela sa mokgekolo a sellang se tlo ba gabotse sa se tlhose sa ba gona la bona le ne bophelo bo bokaone tate le yena tša gage ke di kwele tša gago malome ke tše ntšhi tše di diragetšeng fela mo bophelong malome re sepela re gahlana le mathata ene mathata go lokiše kore nna ke bona gore tharollo e gona le for lapa la geno gobane segolo se ke se kwang o ka re ka kua le a loišana a le tshepane akere and then a re ntšhe bao ba tshwenyang akere motlwa akere o ne o hlomola ka motlwa o a kwešišeng o mong bohloko re no ntšha ntene lapa le la loka la ba gabotse le ka loka lapa le la bolena ge le ka kwana la ratana la tekemišetša go loka nna nka le thuša ka ditaele mara gore o mongwe ke tlo fetola pelo a gage e tlilo mpalla ge motho a ne pelo mpe le no mo tlogela ene wa tseba dintwa tša family di jwang re kgona go lwa go fitlhelela mo rena ba bagolo re feilang taba rena e lokiša ke bana bana ba kua ga moeketsi a ba dule fase ba kwane ba bontšhe batswadi gore batho ge ba kwana ba dirang go hlabiša mokgekolola a ke bone e le bothata bana ba ba ka nokole ka di-50 ranta la reka kgomo la hlabiša mokgekolola le tsene faneng e right tene medimo e thabile tene malome wena wa tla ra dula fase le wena tsela e o e sepetšeng ra go thuša le ge le ka kwana ye ke e tsebang ko gore le ka se tsogile le tshepane fela e no kwanang fo go sepediša dilo tša badimo gabotse ntwa lena ke a kgale tene re bopeng kwano go bana go ntjwa le bona ngwana gago ga no feta mo la tseba gore ramogolo ga a mmolediše a se yona ene o dula nnoši ga a ka ba bua swantša yo go thuša ke ma le tlo tseba buang gore wa ba ana mo so ke tla go thuša ke tselena pa sello sa lena se segolo beile taba ela ya kgatelelwa monagano leng le lapa le ke tswang ko lona lapa le ke leng ka mo lona ke lefilwe ke robetse ke na le 17 years ke robetse ko a bontataka gore wena ke fa ke mokhala bo moreme mo strateng so anthare wena o tlo dula ka ale bothata ba ka ke bo one ka mo lapeng le la gore lapa le ha le na tswelo pele total ka fa mara nthe ke sha botlhoko ntate e tlwang e tshwere nna mo pelong ke gore bodidi bo boleng ka mola a se bodidi bo nnang ka tsebo ya ka because ke hola ke le ka mola ke holela ka mola ha se bodidi bo nka reng ra tlhoka ke bodidi ba ka bomo bo bakileng ke mmarena ele ke maswabi ka lebaka la hore ge ke bolela so e nna o kare ke tlhoile mmarena ene ha hona gore motho ile motswadi ya hao a ka o senyetsa bophelo mara ke batla batho ba ba nkutlweletseng ba understand gore khotsa ba kwishishe gore gona di dilo tse di mo bophelong tse eleng gore wa di experience ha o le motho o di bona ka matlho di direha and then ho di botsa motho o mong ka motswadi ya gore hape mme wa ka o ntira dilo tse so ha dumele motho o hanana le wena ka dilo tse wena o di boneng mama go kae o tlhokofetse nkane pa o no re o tsentšitše bodidi ka gae mara o tsentšitše bodidi tla ke le bontsheng something ke tlile le something tse e leng gore ke nyako lefa bopaki bo botletseng
ene malumishu ena mo a le mo am sure wa nagana re ya motlogolo o tsene mo line-eng bjale ne khopela o fitisa Senane a re e le ge Sno ka mokgontse ke bolela ke re ne ke phela ke founela ausi beke nngwe le nngwe e le Sno a robala mosadi wa ya robala a mfounela mpotsa he Sno a mpotsa ka fitisa 2 days ka founela ausi ke mora ke re le tsuhile ba re tsuhile ha hona molato mara motho o teng o tlhokofetse a tšea bolokio ha hona molato ka sala ke maketse gore go kgonala bja gore motho a tlhokofaletse ba re ha hona molato top goal score ntate Maubane le ntate Moremi la mona mmeo mo snapeng a kere mmeo ke go nna ne ke monyetsele ke mo ke inya le tsena ka advice ya hae ya mamago ya mmeo kore ke bone mosadi o ke bone e le lenyelo ile le re modimo na nthometse lona ene ke ntse le ena for 5 years a tlhokofala ene ke tlhaga ke sokola I'm sure le batho ba ileng gore ba tsene dikolo le nna ka gore ke tlo le bolelela nnete ke tsene sekolo more than ho tsena sekolo ka gore ne ke faila thata ko sekolong a ke re boletse ka taba gore tshwantse re botsane di nnete ene nnete ke tlo le bolelela nnete ngwana Jesu utlwa fela ntse gore ke ngwana Yesu ngwana Yesu ke kgopela o lebelle lefoko nnete ho ka le lebella lefoko lela ho le twister o le thoma ka TE or NN go bofelo NNE go bofelo ke tenne hona ka mantswe a mang nnete e fetsa e tenne batho me o ile ke kopane le ena ka the year 2000 ka the year 2001 go bana le mmereko go hae ka mo kgokane wa kereke tshaba matsa ka tla le ena from toropong ka tla mo hae ne le mathomo a tla mo hae o tshwentse thata bo mme ba nne ba mmona ba babedi le mma rena ba bararo bana ba mmamoholo wa malome ba feditse ke apeile khabetšhe mo mollong wa mofatshe ke utlwa ba bolela ene mme ko nna ke mokhuku ke tinaus a kere ka mo morao ne ke foditse mollo bo mme ba bantse mo thokonyana mo haufi le mo nne ke apetse khabetšhe mo teng so ke utlwa ba re mme bana ba ka na thapa ka moka morei ke utlwa basadi bana ba mmamoholo wa ka amene bana ba mmamoholo wa mamaka ke he ba questiona mmaka ba re makentse ho tlile bjang hore Philippe a beele mosadi o tsere ka e mosadi o mmotse botse ke mmona moko wa gago a re gore mmone mo o re mo bona Sotho na sa sitse mosadi o re mo la sego mosadi o ko mmotse kudu monna Maubane a re mo bona re nna ke tsebe gore o motsere kae ba re ga o tsebe bjang e le gore ke ngwana ga o motho a kanteng wena o bereka bjang kana ke ba utlweletsa ebile a ba sebeng ba bolela batho ba mama ka ha ba wa nna ke itse gore o motsere kae ba re no o tshwantse o itse awa ra boela toropong le mosadi re boela toropong le mosadi ka 2001 mosadi wa re tsatsi le leng ke re ntse a re monna motho wa ka o itse gore keng tsamaya kwa heno o tsa a ke re o bone matlhomola ko hae gore maraholo mo ha o berekeng monno mo a tswang mo teng ha o khatlhise a re monna ke kgopela o late bana ba kwa heno ba tle mo magweng mo re fitlha go ke fitlha mo hae ke ba rwala ene ke mmoditse ke sentse ke le go toropo a ke re ena na sa itse gore go diragalang mo lapeng ke mora ke re marna o na le lehufa le lentšhi for nna
le moshimana ko hae o bapala di-game ka rena motho ka mo lapeng le la ne le ngwana wa ko hae o nna le mo maloba I'm sure le mmone ke ena na ratiwa thata le bana ba hae le ngwana hae ka rona ana le ngwana o mo one ka nako ile so gesno ke tla mo re dumalana ke molata ke ba lata bana ba ko hae mama rena a tsena ka mokoloing ene ngwana wa ko hae o nana le ngwana already ngwana o la hae o la o belewe ka 1998 hora re ka 2001 na ira 4 years ngwana o 3 years or 4 years warra yes nke re no go swara ka gore re no go swara molomo wena ka gore bo feila kudu dilo tse ke tšama dilo tseo ke tsa ngwana ka wa first born o mma ya tlhokofetseng ka the year 2000 bana ba o dula le bona bana ba o monga dilo tseo o sta hudile o na le bo 30 some kwa 89 ke ra gore o dula le bona na ke dula le ba babedi ba mme o all right a re die so warra yes gore re bele kgatelopele ehe mmago o bile ka mokgwa a bileng ka gona bophelong ba gago o robetse yes moya gage o ithoballe ka khutso yes o kgonne go nyala mosadi ka gare ga diemo tše boima ehe and then ka madimabe mosadi ya gago a go šia jwale ke a tseba gore ga go tlo ba bonolo ka gore bohloko ke bohloko ebile mahloko ga a kwelanwe aha ke kgopela gore o ti thushe o ti tirele favor wena yes o tswalle chapter ya mmago o robetse kore o no e tswalla and then o e beele ka thoko o leke go aga bophelo ba gago ka thušo ye moremi a tlang go go fa yona go tloga gone jwale go ya pele yes ge o ka kitima o lebeletše morago ga o kgone go ba le lebelo la ge o kitima o lebeletše pele o bona moo yang go tshwana le o tlhaola o ka se tlhaole o lebeletse ko morago so o tswalela tša kgale wa rra o ka se tshwarele mokgekolo dikgopi kapa go tšwela pele go bolela ka bohloko bo a go dirileng bona a le ka gare ga lebitla a sa kgone go te phetolela mohlomong le yena mo a leng gona gone jwale o ka gare ga diatla tše e leng gore ba kgona go mmalla buka gore wa bona o dirileng leng a go ne ka mokgo a ka buang go wena a tla re ngwanaka ke go fošeditše mo le mo ke kgopela gore o ntshwarele mara wena o ka kgona go lokiša se sengwe bophelong ba gago ka baka la gore ge wena o phela mo lefaseng o kgopolo wa gago e sa bereka diatla tša gago di sa bereka dilo ka moka ga tsona di sa bereka ge e ka ba mokgekolo o le hloletše mohlako wo o bolelang ka ona bodidi bo o bolelang ka bona ka fase ga mabaka a matsogo moremi ke ngaka a setšo badimo ba gabo ge ba kopane le badimo ba gabo lena ba tla kgona go mo thuša gore mapheko a kgonang go tloga a tloge and then bophelo bo kgone go tswela pele o kgone go ba le mosadi re sa re gore wola a robetšeng a se ena goba ga e sa le yena ge e ka ba o a kolota malome gona a go thuše o feleletše dilo tša o a robetšeng and then o kgone go tsoša dilo tša o mompsa o feditše ka tša o la robetšeng dilo tša kgale wa rra a di seke tša distepa bophelo bo bo phelang gone jwale ka gore ge bophelo bo bo phelang gone jwale ge bo ka distepega then go sasa a go sane selo so ke kgopela gore re irumeng ba gešo moroka o tlo tseba gore na ka gare ga sekhele yo o leng ka gare ga yona o go ntšha jwang ka gare ga sekhele gore o emele kua lebaleng
and then ke ngaka setso o ne ditaola o ne moya o tla bona gore o tla go thuša kang o tlhoa kopana le mathata a mantši a go feta a wena o neng le ona gone jwale Moroka ke gopela gore o irume o laelane le bona and then ke mo ka re tle re kgone go bona gore ba lebaleng ka mola reception ka mola bona re tswela pele jwang le bona. Alright, ke lebogile ke tla le thuša kere re tlo dula mo lapa ra le thuša ka dilo ka moka ra nyakišiša mathata a gago a feta a la gala fetile go botša nnete malome ka kapa nna ke lebogile a ke bona di-trophy mo ne ke re ke fetise ntho e one fela trophy tseo eo ya top goal scorer ke a ena mošimane wa 1989 ka the year 2000 ko mama ka a mo reile a re wena o bakeng setlholo ya sekolong ba gešo ene ya ba gore a re tswalleng chapter e then re kgoneng go ya go ye nngwe balle a ba rena ke ba a gorogile ba gorogile ke gopela gore o no tša sebaka se mongaka nke o ba tamiše o ba amogele semmušo ke moka ba tle ba kry-e sebaka ba titsebiše re ba fe melao ya ka mo diphapošeng kgašo re be re ba tlhalosetse le tše e leng gore ba swanetše ba di tsebe ke moka ba tle ba kgone gore fa ditaba tša bona ba lokologile ka baka la re ge e le mampia ona re tloga re lapile mela la ruri prof a ke go leboge malome ka kapa batswadi ba ka ntle le go senya nako re le amogela le kae re teng ke ba gamang nna mokekolo ga Mahlangu ke ngwana legodi o ngwana legodi o nyetšwe ga Mahlangu o ka leina ke mankoko nna ke nna Mmakome Mmakome alright se ke mang ke setlogolo saka ke Phosho ya Mahlangu alright a gone molato malome ka kapa šuga lefe melao ya kgašo re a leboga Moroka ba gešo ba ga Mahlangu ka mo diphapošeng kgašo ka fa difounu di ba silent sa bobedi ga re bitše maina a dingaka ba profeta dikereke ka maina ga re bitše batho ba seng gona mo ka maina ge e ka ba motho ke mogadi boago eno ba gore mogadi bo ge e ka ba ke ngwaneno eno ba gore ngwanešo ge e ka ba moagišane ke moagišane gore re tle re kgoneng go gata gabotse re sabe le mathata se sengwe gape re kgopela gore ka kapa re seke ra ba le bothata ba polelo a re beng hlompheng a polelo gabotse re seke ra bitša mahlapa mo moyeng ba gešo ka baka la gore sealemoye sa rena se theletša ke batho ba bagolo le ba bannyane gomme ka gore yalo lentso le lengwe le lengwe le le tšwang mo le swantše le fitlhe tsebeng ya motheletše le dule gabotse se sengwe gape se e le gore re ka se hlokomela kudu ge go ka be go a fitlha lebaka mo e leng gore re swantše re go be le dingangišano re seke ra tsenanang ka ganong re hlomphaneng re theeletšaneng go nyaka go bolela mohlomongwe a ke fe mohlala ke re ge koko a hlalosa ka mola kgaetšedi ya ka ge a bona kapa e kwa re koko ga a dibe gabotse a ka no emiša letsogo re tlabe re mo lebeletše ra mo fa sebaka ke moka a kgona go lokiša mo a lokišago gona re na le dikhemera ka mo le a di bona ba gešo ebile ke tloga ke na le bonnete ba gore se se yena ka gore kwa re ke motho wa mafaratlhatlha o hlwa tobetsa a bogela jale ikhonle ba tobetsa ba lebeletše yena a gone molato ka mokgwa a hlong a lebelela ba bang le khonle ba lebeletše yena ba gešo dikhemera tšeki ge re šalle re tla ka tšona gore di be gona e be e le lebaka la gore ge batho ba fetša go tšwa ka mo pitšeng tše kgolo meloko le metswalle ya ba founela ebile ba founela le ke ba beng ba se ba bogela ba beng ba se ba theeletša e le ge ba ba fepile ka wrong information ya gore bo moketekete ba fitlhile kua radiong ba bolela so e le gore bo moketekete ga ba bolela jwalo jwale ke mo e leng gore re ile ra feleletša re ba le mathata a mantši ra feleletša re bona gore motho mongwe le mongwe ga te ponele a te kwele se se diragalang ka mogare ga diphapoši kgašo gore batho ba tlogele go botša batho maaka ba kgatlha ke ge batho ba tšwela pele ba elwa ka baka la re gone batho ba kgatlha ke dintwa tša bana ba motho jwale lebaka la rena la gore dikhemera tše di be gona ke lona lewe ga go ne le lengwe
a le ya kwang ba bolela ge ka ba gona ke ya bona ga se ya ka mo pitšeng tše kgolo ka mo pitšeng tše kgolo camera ke ya gore go kgone go ba le bohlatse ba gabotse gore ga wa shaetša bageno ka polelo ga wa bolela ka bageno gampe go ya ka mokgwa e leng gore be ba tlo ba e tla ba tlima ka gona re a lebo aus posh ya ke ma posh ba bitša bua le moroka ge ba le kua kae koko ke tlo bapala ntwane nngwe fa ge ke fetsa go bapala ntwane nngwe ke moka o nape o re fe ditaba tša gago gabotse gore re tle re kgone go bona rena o ka thušega ka tsela mohutamang maikutlo le mebono tše di latelang ke tša motheeletši ga a mantšhwe felo le sealemoya se motse community radio station e ka se rwešwe go iphetolela ka maikutlo a batheeletši aga re a leboga koko le ka reelela ditaba ai nna ke na le ntwa e kgolo e sa feleng ngwaga wa 6 ke hlologetše ka gae ka lapeng la mme le tate a ke ne lethabo ebile ga ke swantse o tsena bjale ke a makala gona mogolo go bereka ga jwang ka gore ke nna mohlokomedi a lapa la ke ne kgaetšedi ka di robetse ka moka batswadi ba robetse ka mola gae go lokiša nna ke nna ke lokišang ke riela tate ke thomile ka tate ka go ga mokgalabe bothata go sa ratege ngwe tša itswalela ka molapeng ka mongakong le bana ba gage ke buile gape ke rietse mokgekolo go ba robala mokgekolo go ba robala ile ba ntwa e kgolo ka nyako tswa re mma a dula le nna a ba jwa a sepela ya gae ba mo tšere le mokibelo ke ile boxa ke re ke sa ile monyakala mase le dipanana ke motho mogolo ga ke ba ko kgwetseola mme a sego ga ke nyako tswa re ke bona mohlala ba re morwa setlogolo sa ga se mo tšere sa morwa hao ba se ke ba ntetelang ke mošareng a le ka magaka ba motšea ya gae go diregang ka mokgwa ka sola pele ka botšoko mara ka dula ka humola ga e tla mokgekolola o romela lentswe mokgekolola o tsamaile mokibelo sontaga ka tšea ba ka maoto go ba bile ke loto gore maoto a gore a ye badimong oraete ke sokola le mme ola ke soketse le ena bile a ba a tene ya moya mara a sa tloga di same time o lwetse ngwaga ka moka a ile nna ke mo hlokomela namile mokgokolola ga se no robala ya gae ke bona re mokgokolo bjalo ba jwa gore no bolwetse ba jwa bjalo ba lola go sepela ka ra go kgaogela ka morwala ka moisa ka gae ka masa mokgokolola ishu a Spain ga se ja sepetse bjale mokgokolola o sontse ra moishareng wa ya go na molate ke nna ke tsore dilo tša ga ka moka ke sore bothata ke tswile ka nyako tswa re mokgekolo ka ba botša pele ka molapeng ka re wena mongwetši le morwa a re teng ga šetša ile kua before mmolo ka re kgone tswa mokgekolo e ka ba bothata ba ge e ka ba keng a se ke ba dumela ke gapeleditše gore ba dumele a senke ba dumele ke tšere mokgekolola ke mo tšere ke ile ga matlala folotsoko ga ba fitlha ba re e be se nako o kgoromeditšwe ka re bja le polane ka bakang ena ngwana ngwetši ka motšea ka kgangagana le malome le ngwana mmangwana ke ga ba fitlha ba bolela ba mokgana ba re ga lenyaka polane nkana ka le roro ba letša ena eya aowa ga go molato ke matlala le hwelere mara nka se bolele re ke gamang jale namile so ga re buile mokgokolola o ile go ba le dikgakgano mara ka no didimala mokgokolola ishu a robala a banta e kgoleng ke ngwana ausi le makoti le ngwana makoti ba nyako ntshwarela ka diatla mara go ne molato nne go humolegile jale ga itse go humotse go le so re bolokile go ne molato go se ne molato so a senke go ba monate mara go tlogelela mo re alwa le jwala ke kgone o tsena ka gae a ke kgone ene ge mokgekolo ke tlo mogoga ke mogogile mokgalaba ke mogogile ile be ka tšhwa ke ma small court ka ba botša pele gore a re swantse re tle ke gogo mokgekolo ka reka dikgong di atla dikgong tše le ge di tlile ba rurile pele ga nako
o kitimileng ko bore o re botse pele ke re ke le boditse ke re mara mo go lena nna ke kgopele selo ke re ke nyaka o dira ka mokgo nna ke go botseng ka ona dikgongo thoma ka mollo ba ile ba itswalela ka makobe ba tswalela le toilet akere ba tswalela go mo thuse ke small court ba tswalela le toilet you know dira ka mokgo ke tle le dipitsa tsa ka leng ka makana leng re tlhaba kgomo ka mo wa lewa re phatlatsa kgoma mogoga wa hlaba furugo pilela ya pea ya fela ga le tsima mola le tpoela gae e le ge ke emeletse ke maphodisa jale ga go fole nne go tswela pele jale go tswela go pele so gona jale gape go boile gape morwa o hlokofetse morwa ga hlokofetse o thutse ke koloi a le mmerekong ga ngwana thola ke mmereko ba boa ba mpotsa ke ngwana kgaitse diake ke tlile le mogolwake ga re tle re robetse bo sasa before re tsebela ba re bala kere a re reng gore re tsweng difata re tsebang gore batho ba etla so re be re tseba re ngwana gore a thule ke koloi a ba hlokofale ke baka le re goreng se ka mothula loto se ka a le mmerekong taba ka senge ba gana re dumeditse ke nna ke bolelang re sepetse ra ya folotse ko gape ga re fihla moo ga ba fihla ba ya go mmagwe ba re ko wena o tlhokang sephiri ka molapeng e reng ngwana ga a seno bolalana taba o tswa furugo o ya ga mama go semamanyane tšhomeng tša gago o bolera ngwana ga go rete o reng o bona go tepalaile na ka mmotsa ka re a na motho ka mokgobalang ka ona o kwa gore o bolela nnete na a re nka re ga go gapeletša aowa go toka ka nnete gore ka nneteng a ke go botša nnete a re ka ra wa ga a sa go gapeletše le tabe o e tsebang ke ra bararo ke nna le mogolo wake le ngwakoti ra boa re tla motseleng re tlo boa ke re mebela mašang ke re mara wena nka ra ga o kgotso ga botsene iko mo nka ra wa kgotsofala ga botse o ra wa gomme ke kgotsofetse ba mpoditše ke re mara re apele gape a ra feta ka ola re apele gape ga re apele gape ra ngakeng ye nngwe gape ya monna re tswa ya mosadi re ya monneng ga re fitlha monnela ntšha go feta ola le ena bolela raowa wa sore wa tseba motho wa go emaso motelele wa lesione jale ke ka mo bjang taba tša gago ka fao a ke re ntongwe lengwe bana ba bolabile o fela pele gore go sane o ya neng moo jale so ka sebaka se o hile ke mogwerago a wa ga gona wa mo kwa motho modimo gore o reng wa nyatša ka mokgwa go botša go ka ona re a o bolela nnete a ke re lentswe ke le le tee o swalenala monnelantšha motladi ka tšana re swara o re go fitlha kua gae go laetša re ngwana le friša go ya moswara o dire so monoke go tla mmona nnete a go dira ka mokgwalalong ka nne re sepetse re ile gae o fa nna motladi gore o swara ga batso botša mmošareng o mo dire so mo dire sefapano o tla mmona gore motho ka nnete friša ya moswara ya wa re buile ra kwana itse ge be ke fela go etla magagabo ba etle ba fihla mola nna ke ne kwa gae nka se tlogele motse nne dipodi di gona dikgomo di gona ke gae mogola ko o namile o dutse le bona gona fao ge mogola ka a dutse le bona gona fao pile e ba freita ge ba freita ga ke re ana ke tlo ya lata ga ba otša ngwana o tlano yana ba otša tlokele ba bona latanyana ka nnete ke ile ya ke ditše di tshiremile mogadi ba ga tswa ka molangakong o no fihla o no dula mo setupong ga o dula mo setupong ga a dule o no re tlola mo setupong a dula mo setupong ya mone o thoma gore o šupa ngako mošimane wa gile ntlo a thalesa a re wa e bona ntwe ke ikileng ngwana ke ntwe ba ntira setlaela ntwe ke ena ikileng ngwana ke ba ntira setlaela ba le mogolo ke le ngwana o se ba ketema ba monoša dilo tše mare ke dilabita o tsena ka mo ngakong ke re jale gape ela a sa ntumediša ga a sa reng ntlo ke yena ile o ra nna ra ba babedi fela samsa pelo a ka ya baba e babile sa le go tloga gona moo ka no tse tshwararano a polokong ga re fitlha kwa polokong ga ba thoma re ba beya ka selela go laetša re ngaka tša di bolela nnete ga ba re kenya ngwanela ka monete o a gana ga ba o ria gabotse ga ba kuka ka selelalo ka sela re tula wa mo fase ba twara e ba sa megoe gomola ka re tu sentsheba gona moo re alwa a re boledišane le ge ka gae ke palela ko go ya mola ke palela ko go ya gona bjale ke na le leemo la gore gona bjale ka sebaka se ke swantse gore ke tlhoboše tate le mme thoma ka tatate ke gala tlhokofetse bommago ba e sa le bana
so ntse re go tlhobotse mokhalabe ke thoma ka mokhalabe pele kgomo ke tlodi ya ka ya mokgekolo ke ba fe kgomo tsa bona mara go tsena kae ema pele koko le ile le boloka gwa diregalang le ka se le lawa ba le lokela ka moleteng ga ba lokela ka moleteng la patagana ba lenja ba ile ba le kuka ba re ke le bea ka kwa ntle la re tu batho ba tlhame kgoši ba tšhaba ba boa ba le swara ba le bea mola ba epa gape ka mola ba epa ba boa ba le boetša ka mola ka se leo la bona gore ngaka tšela be di bolela nnete ene e bohloko e namile yona tšatši leo ke robetse ka ke re nne bjala ke be ke sa tsere go ne dilo tša masione ba boletse ngaka ya mathomo ra go ya go wena re ngwaneng ka ba sa thula ke koloi a hwa go tlabile bakgalebe ka re ka mo go na le naledi aowa se ke ra bolela maina di kereke alright sorry yeah mara a ke re ke swantse bolela ka mo go bone dipetše tša masione nna re di tsebe aga jale so gona jale bohloko bo bo ke boleng gona ke sa tsore nka kena kae batho ba modimo noga man noga ebile e tswetse jona tšatši leo ke robetse ka mo ngakong ka moo ka lapeng la mmele tate le mo ka elapa le mo kgobokwane mo gausi ka itswe mo gausi le mo ka itswe noga shi ke robetse le tšhomi engwe a ngaka mo ga re robetse so re ba ile spontsho mo ke a kwa go a huba le ena ke a mothia ke re wa kwa gape re robetse ka mpolateneng ka mo standakeng sa mma a re ka kua ngakong o la bona nne re robetse ka mo standakeng sa mma re a le spontsho kwa go ke re maranto ke nno ka nnete re boe re tšhefitala ka mošhile ya feta ya ka more re robetse ka fao e kgolo banna ke re gona jwa le gone noga ebile e tlhaitše dinogana wankwa gore ke re o ne le noga ebile e tlhaitše dinogana gona e sa le sepiri nne ema mo pomping ba etswa kerekeng ba e bona le ngwana wa gago o tšhabile ka mo lapeng ka mo o robala o notla boa o nna ka mo le re ke mmolong ene gore ke nyako o tseba gore ka nnete gore noga e gona ke ile ke kwa nna gampotse a o isake o mmoditše maloba mo kgausi le ena gampotse mogolo wake gampotse le enana ba kwana bjale o bile noga e mahlasetše gore a ba tswa ka molapeng a ba robala ka Nickstone ema go tswile makotio wa robalang ka Nickstone wa tswileng ka mo noge e ba hlasetše ka mo o ba robala Nickstone maka go tšatši ditshimang go robala ka Nickstone koko ma ba re ke mango a tsweleng ka mo gae ke ngwana wa makoti kapa ke mang wa robalang kae wa robalang ka di-next door a robalang ka roba ka ntšhito ke yena makoti okay mogadi wago o robala ka Nickstone ba lapa a senke ba etla go lokiša taba ye koko ba lapa boma mo gongwe ba e leng gore ka ga gene o šetse o nnoši ke na le a o isela a tlhokomele selo le lekile mmitša le ena go no a bona a mpotse ena ngwetse wa mmotsa and then ga le ne borangwane bo malome ba e leng gore borangwane ba robetse ka moka nnete gone dikgwirikgwiri tše di setse ngone kgwirikgwiri tše pedi ke ba tšea gore ke dikgwirikgwiri ka gore ke ena le malome ke bona ba riang ba sa kgone go bea taba wae ba sa kgotse nno gore e tswa kae ko masanya kotse ba re noga e tswa ke e namile ntsele ka go go tsena kae nna ke tsebe gore noga ba e dirile jwa nnogo e nna ko ngenya ka nna tlhe mogola ke wa robala ena e molome gape gone nnoga ene noga eo bile e tswetse e ne bananyana lena koko le tseba jwang gore e tswetse a ke e bone gape ke ngaka kere le bone noga goba le bone bana ba ba noga bona noga e gona bile e tswetse ke a kgale le mokgala wo mongwe ka re se ra bolela batho ka mabitso mokgala wo mongwe o e bone ke ngaka ka be ka ya go yena ka mara ka ra noge e re ka ria jwang ka yona ngakela ya re ka re tla o bine a bine kae koko ka ga gago goba gona ka kua a o bina ka ga mogopolo a bolele ke le bana ba bangwana ke ba bine a re aowa e seke ra tle re bina re tle re tshwenyega wena nneele 6,500 ke go bereke nna ka gore ka mogoko go bona magorogwa ka ona ba tle ba roge nna ke go khušiše marogwa go tle go bereke nna ka moo ge ke ya ka mo beke ne le ngwanake ka fao re kgotsa nnoge ngakela e sepetša kere
e tlhokofetse ba o ile ba di monga tse ba nnogeo ngake ya 6500 ee okay be se be a bereka ke ba ke sa ile mmerekela ke jwale ngakela e robetse wena se se phoshi ya taba tše tša koko le baka kua gae dintwa tše o di tseba jwang wena ke dula le makoko nna kua gae so eno ba gona so balwa a e lokišege nna a e lokišege bela wena o tseba ba bakang yo gona ka mokgwa ba baka gore makoko a se ka tla ka kua e tla ka kua o santse a kgopele gore o nyoko dira modiro a kgopele ngwetše gore o nyoko dira modiro so makoko ke yona nto e mokošang mohloko gore a šala e tla mo magaga ba sanya gore a be dirile modiro setse a kgopele ngwetše ke sebe jwang ba gešo makoko makoti a geno ge a nyalwa mo lapeng la geno a etla jwale ka makoti mathata a gore le bona eng a le bone eng a be a šetše a le gona aowa ke a lafile ka kudu-kudu ke ka gae ke ne le mathasana ka gae ke tšhaela ke go botšang kere go tlotla ntwa tšela tša matebele re se be ra nagana gore mola gae go ka tla ntwa tša matebele ngweke o no re go ilela mogatša go ilela wa seno o hlobola a ba e sala ga eya pele o nela RTP ga gabo gore a boatle o tšise ke moragena o a thutšeng ke koloi ngwana o goletse nae gona kua gabo ke ba ga masehla go goletse gona koo ga go letse ko ngwana wa ba le mosadi gona mo ko ditoropong koo ga ne ditoropong mosadi le ga bela ga bana ba le tata go nyaka bana ka gae a se ra mohlabisha wa ile sa mohlabishe koko a bile nna nka se mohlabishe gore modimo ntshwarela ka se mohlabishe nna nka se mohlabishe ene mogola ka a tlhokomele tselo o ka se mohlabishe a nka se mohlabishe o tla bona gore o tswa jwang jwale ka baka la gore o bušitše ke mohu a butiago and then ga mmuša go ra gore o wa morata o nyaka gore a be ka ga ya o tsoše lapa la gabo jwale wena o ka se mohlabiše jwang mola mohu a mmuši bile bana ba kgakile ka ba hlokofetse ka moka nna ka se mohlabiše ba agile a re thepiko o buiše ke ngwana ganke se ngwana ganka basa buile o tlo lata ke nna jere koko ntle le gore makoti o nyaka gore wena go o dia dilo ka mola o swanetse o mo kgopele goba o mmegele ntle le tšewe ke eng engwe ye le bakana aowa gape o šupile ngako gore ngwako ke bolaetse ngwane ka mokgwa a bolelang ka ona ke gore ngwane wa gage a tlhokofetseng ke mmolaile ke mmolaetse ngwako wa thailand sa o agileng mara ke nyobe ke nyaka gore a tlemo ba gana mogolo ke wa gana le yena wa gana ngwako wa thailand o ka gage o ka mo jarateng ka mogae okay e egile ke mang ntwe e agile ke morwa ga ena go thula ke koloi wow go ya ka phoši ya mo khimoroka ge ke mokwa gabotse koko ga a kweše bose ke taba gore ga a swantše a die dilo ka kua ga gabo o swantše a kgopele permission go makoti ke o a rereša koko a re kwane a kere wena ga o dule ga geno o dula ga gago ka kua lapeng la geno go ne le makoti jwale e tla kgonagala jwang taba gore mola ka mo lapeng la geno go ne le motho and then motho a no bona go tsena dikgong go tsena sorrynyana a ke no kgona a ke alwa mara ke le song re boletse le makoti a ba ngwala marifi a kere a neela batho a kere wa nkwa go kwa gore kolela matho mo re ke boletse ka reng ke boletse le makoti ga ke boletse le makoti a ba ngwala marifi ka reka dikgong naganeng a di laušolla ka dipatela ga ke fetso dipatela ga ke fetso patela kgontse ba boa ba re a ka bolela gabotse ke beile modiro ka pele ka re aowa a ke beile modiro ka pele a se modiro o senyang ka gore kwa furugo mokibelo entane go re tlhabile kgome furugo ka bile ra e apea furugo re e a tlhaba furugo bile apea ke a mogoga wa nkwane ke boletse le makoti a kere jwale ke ile ka gapeletša baka le kgome ke e rekile ka tereki a kere e swantse gore kgome ke kgopetse tereki beke gore a ntshwarele kgomeng
jwale kana teitela ga ifša ke sonte ke shebe kgoma re tla re tle re bolela gabotse ke tlo sonte re tle re bolela gabotse ba re go mmege a wa bolela gabotse go ne modiro re tlong go dira ka molapeng na go tseba go nne le modiro ba tlong go dira ka molapeng ke re go ne le modiro re tlong go dira ka molapeng mogadimo ka gore la o shwe dikgomo lengwe le marefi modiro o kwa eng ba re nna seke ka go tseba wa kere ba nna seke ka go tseba modirong so ka mokgwa go tlo ba le modiro ka gene wena a wa tshwanele o tseba aowa Moroka ke filwe di-phone number tša batho ba babedi tše dingwe ke tša makoti tša makoti o di dire ka ba mphile di-phone tše dingwe nete phone ela e busy mona mara ba mphile phone tša batho ba babedi mara ke tšamang le tšamang a se tša mmago lapile makepe makepe o ile re sekebela mongwala ka moga go tlatsetseo ke tswa nnabo ke ra gore o tša makoti kana le ile a le natso a re natso o tso mmotsa ka molomo o a gana a re ena e semoya ya le mogolo a ka re sekebela mmala o mola go tšela le mphileng tšona a gone makoti mo go tšona aowa jwale a re kwaneng founu tše mofileng tsona ke tšefe a re kwaneng batswadi nako makepe le tša mmamogolo a ke re ke di bone le ngwadile mona ya ke tšona wa re reša re šaletse ke rena a tsene ka moka ba babedi ba baedi ba rakone gore a re ba bona ke a mogolo ake o boletse a re sekebela mpiša ke moo o tswa ka molomo tso mmotsa ra ke fao a ga ke ngwana mma ngwana ake o ra wa ya ka mme o ra sekebela ra babala all right ene wena koko o leka go nyaka gore go be le khutso gare ga gago le ke bona nyaka khutso gore ga bona nna le bona ene ge ke nyaka khutso ke nyaka go tsana pele ba phumile lelapa ke swantse o thoma ka lapa pele ke aga lapa mme o nyaka lapa ke tloka borokaka ba phumile motse ba wa mma phumile lapa mme a ntlo ga e gona go ke platana tše pedi fela lapa ga le gona bona stanta ka mo re betsentse lona be ba re yawa a ke ga ka re be ba re yawa e tla ba wela a gone molato ba iphumile marakere jwale lapa gone le mme a ane lapa nna ke hloka poroka molape ke nyaka ga lapa la mme o tsena kae maubane tše ba go fileng difounu ke tšamang se le tlhobana jwang le bona oma ke ra se sia phoša wa ba tseba le tlhobana jwang phoša le batho ba lempileng pono tša bona ba ba go fileng difounu ne ke se gona mare ke naone ba go file tša wona mainao ko ona le tlhobana jwang ke kokwaka wala ke ngwana motho le makoko lempile founu tša batho ba bedi gore ke motho mo teng ene tša mmakepe ke mmitsa mamma makepe o mmite ke kokwago le ena ke koko le ena a ke rambitsa re mamogolo ke founetse o motene le ge re sa fetša polelo nna le yena mara o bontšhitše gore yena a ane mathata ene a nyako o tsena mo goneng mathata jwale dilo tša mohuto re kopana le tšona moroka mo e leng gore motho o gana go tla pitšeng tše kgolo ge ba go swana le ge koko le phošia ba tlile koko a hlalositše mathata a gage ke gona mo ba nyakang go tla and then ba tle ba te phetolele godimo ga dilo tše e leng gore di boletswe a ke tsebe gore re nyaka founu tša mogadibo aowa o gore bile a tsene mo ora ka se ka batlamo le mogolo a ke la o isa ke go mo latelelang gore ba mo ga ba nyako tepona ba lefa ba re mpoditše 99 all right a gone molato koko malome ka kapa ye koko e tlogelele rena wena o re file sello buale ka ge o le motswadi wena e tlogelele rena nna le malome ka kapa re tlo ilokiša wena o lile and then ge e le gore ba gana re tlo bonana le bona re ya go bina kua kgobokwane ka mokibelo mola mošate badudi ba kgobokwane ga ba nyako o dula le metsi ya go ba le dinoga a re nyake metseng ebile e be e tswale ene kgausu le sekolo gape mola e le gore mo re sahlelwa bana ba sahlelwa dikolong so ge e le gore ba gana ba swantse ba tle ba re botse gore ba gana ka mabaka mafe gore ba hwetse thuso ka baka la gore a kere wa mokwa koko o re go ne le ba ba e bonang mo pomping noga e
and then nke go ne dilo tse e leng gore ga di a tshwanelwa go bonwa mo go dulang batho yeah and then re gopoleng gape gore ge e ka ba ka nnete batho ba e bona noga ewe gona go ra gore bophelo ba mogatša malome bokotsing ka baka la gore go tla ba le ka mogo batho ba bangwe ba tla se kgatlheng ke go bona diphoofolo mo motseng and then gape mogatša malome o swantše a tsebe le go kwešiša gore le yena ga a seife ge e ka ba o dula le tsona ka gae a ke re phoofolo ke phoofolo e ka no o tsoga e go tšhentšheditše go sasa goba mohlomongwe mohlomong le yena a tsebe gore e gona o no kwa ka batho wa iko o tšhabang go mo nka ga itse le nka tswa ka mo ga ka motsong ka gore bala ka mnikistolo ao bantšana ma ke tswa gore bala ka motso le ka motsong o ke a tswa gape ke je ke nyakisitsa nnete ke tswa ka motsong wa ke re bare ke tlo buisa mosadi yo ka mara ka re wena go ne le taba ke tlo ya kwa radio motse ke tlo ka nnete mogadi bo re bala ka montse ka re ke kwele gore mogadi bo re bala ka mogare eng ka re ba tšhabang o re o tšhaba senoga ene koko re noge o e bone a re ke e lorile o re ke be ke robetse gae ke e bone a o rialo tšatši la mogong ke tla botsa ma ke tla botsa ka mogare tse ba šupile ngako ba reng ngako kona o ile ngwanake ngako kona o ile ngwanake ba ntira setlaela ba ntilliše gape ke kole botlhoko ene ko botlhoko koko o e bona ka tšatši la poloko goba le boa poloko tšatši la poloko robetse ka mongakong ka moitšego ka mo a kere go sa ge go tsoga go riega tšela o setsa ba re ba boloka ga ba fitlha kwa ba re ba kenya lepokisi ka mo moleteng pokisi lela ga le lekana ba lentšha ba le bea ma ba bea pokisi lela bola ba tshwanetse gore ga ba kua ka sela ba tshwanetse gore ba lentšhe ba epoma ka sela re pu batho ba re iu ba ba kitima ba tšhaba ba beya ka selela mola go moka gomme ba epa gape a kena no re santse ba bitšiwe re tle re lokiše taba re santse re lokiše a kere koko o tlile ene o boletše taba ene batho ba ikwele so a gone gore go tla dulwa le taba ya go swana le ye taba e santse e loke and then e lokišiwe ka pela ka lebaka la gore nnete gone jwa le ge koko a šitša e boletše so ke gagabo ka mola o bolela ka ntwa e boneng wa ikwešiša o bolela ka ntwa e mothušitšeng mara jwale ke tipotšiša nto nngwe fa koko wena o nagana re no ge e tlile jwang ka mola ga gene ai o tla e tseba wa tseba ena jwale a ka itšhaba jwang a e tseba go e tšea ko o tseba mela yana gore o jwang o dirile jwang a ya tene yena e senyakang ene ke nnoga ke tše pedi a ke re go botse ka rekere ye nngwe tlhogana ntsenke ke koditale and then le mpienyane ntshwanyane gona ngwanyana a ntse a ka tla mo a botse gore moka go ne mpienyane ka nyaneng ka re kgwarile bona mo ke tshwanyana mo wankwa gore e tsamaya le ntwe ekwa e sepela le noge e sepela le noge jale ke nyako o tswa re dilo tse di tswa kae noga e tswa kae e tlile jwang wena Portia a ke kokwago ka pua ga bo kokwago lena jwale ka ditlogolo le no kgona go tsena le ba tsene sale ke ya ga sale ba boa ka lekgole ba tla tsena ba wow no ke nagana gore ge ile swa maubane a re tsoge re seka re bone re e fetša jwang ke ne nneta gore makoti o hlokofaletše ke ngwana ga bohloko o bolokile ngwana ga bohloko o tla ba ke tšeo di mo tlabang go tšhabeng ga makoti go tla fa go tlo moria gore batho ba mo lebelele ka leitlho le lengwe ge e le o mongwe e ba ka dumela a re nthušeng ntene re tsebeng gore re ka kgona jwang gore bothata bo botswe ntwa mathomo o ka gopola mantšu a ka maloba malome ka kapa ke re mo radiong ke re ka kua kgobokwane ba nkgopela gore ke tle ke ba thuše fela ke bona go se bohlokwa go thuša sekolo se nnoši gobane badudi ba kgobokwane ba a sokola le naga yela ka bo yona e ya sokola mabapi le taba ya mathata e leng gore ba gahlana le ona mo la nageng ka be ka re badudi ba e leng gore ba tseba gore ka magaeng a bona ba rwele boima a ba iponagantšhe then re kgone go tseba re ge re ya go thuša bana ba le ba sekolo ga mma gore thuša le naga yela ya ga borena ditlaišego tše di leng mola tša badudi ba ka mola kgobokwane di kgone go fela go bona
gobane nnete motho ga a phela o nyaka go ba le tšwelopele a go motho a nyakang go boela morago so le koko ga juale re ka se mosole gore a tle a lle gore ka lapeng lesho ke bone bothata bo bogolo ba noga e kgolo ene ke e bone ka lehu o re o e bone a re ke lorile o re ke e bone noga e kgolo ka be ka tsoša ausi and then gona mo go ra gore santse re mothuši ene le ba mošate ba swantse ba bitse bao ba reng go ne bothata mola ka rona ge le ka se dule le yona nto ba reng e dulang pomping ge e ka re ngwana ile ko pomping ngwana a feleletša ile gore o a go bala ene ka mo e dula gausi le sekolo tene ge e dula gausi le sekolo bana ba le ba sekolo go sa batla ba le mathata le bona so go bohlokwa gore jwale ka baetapele ba borena ba magoši ba fela ba emela dinaga tša bona ka maoto pele di ka tle di a wela ke mathata a go swana le ya e leng gore gone jwale a wetše badudi ba ka molagae ba kgobokwana gobane ke a tseba gore gantši dinaga re ka lebelela sekolo sela se ne se nnoši ra re se ne mathata gante no dilo tše go ne mo ditšwantše tše di tlaišang bana ba so kwa koko a re nogela ebile e tswetše potšišo kore dinogana tšeo di ya kae gape ke kgale gape ke bothata bo bogolo bona yona ba gore o sa bolele motho ba re se ka bolela ka mole yaanong tlogole a etse ba nnogeo ya tshwanetse lantla mperekele yona no ke kgale gore o betse a etsebe mara le wena koko gape re go fa melao ya re mara go le molao lo mo teng o latela pele re tlo go thuša jwang mara o sa kgone go tsamaya mo lining ya sepelang go yona gomo ke ngwana ka ntshwarele ngwanaka re a leboga moroka e rume re tla bona ge e ka ba go tla kgonagala gore re bue ka labobedi go ba jwang re tla tsebiša batheeletše no ye khimaobana a se ya labobedi nne a ke re ya go bina kua meropeng a re yeng kua re o gatlhana re lekeng go lokiša bothata ba bokoko and then bo tlo kgona go loka ka re le ge re ka bua ka labobedi e sa tlo re iša meropeng gape gobane ke ntwa e e leng gona ene ke kgopela ba ba phelang kgausi le makoti ba mo fe maele a gore a tle a bonane le rena re lekeng go lokiša bothata bo bana ba makoti ge e le gore ba gona ba bangwe ba tle re lekeng go lokiša bothata bo lapa lela la mokgekolo le feleletše e le gore le a agega le ba gabotse gobane makoti le yena ka bo yena o na le mathata a gatlhanang le ona re ka lekang go ka mothuša a ka no ba le tumelong ye e rileng maobane fela taba ye nto ke taba ye ene e tla ria gore lapa la leng ka go lona le bolelwe ka mokgomong jale ka kgopelo re a kgopela gore ge go kgonagala go sasa makoti ga kwe le tabatše a founele ka kua gae then re beakantšheng dilo tša rena gabotse then re tle re kweng ntwa a bona gore ke ang gobane e sepela le go latofatšana ka boloi ka gare so re tla ya go kwa badimo gore bona ba re fa tharollo wa mohutamang mabapi le taba ya lapa le la gabokoko so nna ke lebogile kudu maobane go sa sa re berekela ka Groblersdal ro thoma forogo mokibelo e tlo no ba go ya ka kgobokwane ra ya go ba thuša forogo re tlo no tsogela ra go bia tate mogolo ga ra kwena then go tloga moo magagešo ge re boa re ya mošate re ya go bona gore ba thuša buang sontaga ke tlo ba gona ka gae then mola mosagarenyaneng monnola ke phelago le yena ba re go ke mbewe o re wa nyala jale ke swanetše go no ya go mothega le yena ke a leboga magagešo ke leboga kudu batheeletši babogedi go le lekgausu re a leboga kuku ke leboga kudu ge o tlile fa le ausposia re a leboga le baledi ba le batswile malome ka kapa twedi re a leboga motheeletši wa motse community radio gona